kan sa imong linalang. Daim This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw.
Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. International is urgently needed. Eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning. Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Provincia Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning Castilla. Good morning Daraga. Good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. And syempre, good morning sa mga nakantabay na sa programang Arandar Bicolandia, sa Lindongkan Bicol Net and Internet TV, and sa Arandar Broadcasting Services. Syempre, good morning sa mga station manager kan Bicol Net kay Maestro Nel Adtuon, and sa teknisyan na day naglamaw so angkor. And of course, sa mga pag-iriba sa luwas kay Kasorog Patrol numero 2, Tony Kane, na naka-standby na, good morning. And syempre, sa nakaantabay na very early, sabi nga ni, talagang matap na cheer in
dyan sa Castilla sa 2022. At permining atab, early birds, catches worms, wag boboy mera maratal. Good morning ya boss saka remate na ang 2022. Ano wad boboy? Ikan payo ako sanan ikog okay naan. Oy mga karandar, mga kasurog, ano yung kita sa programang Arandar Bicolandia? Medyo na late kita at napasiram suturog, paano kayan? Pero sabi nga ni, it's better to late than never. Biyernes ngunyan. Ultimo ngal daw kan simana. O so mga obligasyones, alam na. Ano oras 1 minutos makalis na alas 6 ning pagkaaga. Di ba 5 oras extend na sa nakitatabi mga karandar, mga kasurog, ano? Paano kayan? Tao lang. Ataban kitang nagturog, no di na pasiram sana talaga. Di bale, basta ang programang Arandar Bicolandia, diretso ini. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa pag-isa na sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. And siyempre, baguan ka boss, siyempre, Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Mga karandar, mga kasurog, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit. Mainit sa lang tubig, okay na. O dinaan sa tuyang Bible reflection sa Aldaw 9a. Magmati mga kapatid sa pananampalataya. Kay puhan na igwa kita kaining balon sa oral daw. Kasuhapon, talagang pig-send ni Father, pero dahil pala nag-send, kaya wala kita kasuhapon kaini. Yung ngaya palan, dahil nga nag-send, nga sa messenger ko, dahil nakasend. Kaya sabi ko, kaya daw niya ako. Anyway, makinig mga kapatid. Eto na. Mayo 28, 2021. Biyernes sa ikawalong linggo ng taon. Manalangin at maniwala at magpatawad. Ano man ang hingi ninyo sa panalangin, manalig kayong natanggap na ninyo yon. At matatanggap nga nyo. Nagdadasal po ba tayo? Siyempre po, nagdadasal. Tunay po ba ang ating pagdadasal? Tunay ang pagdadasal kapag may pananalig. Sabi ng Panginoon, kapag tunay ang inyong pagdarasal, o nananalig ka na makakamit mo ang iyong ipinagdadasal, makakamtan mo nga ang iyong hinihingi sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Ano po ba ang inyong ipinagdadasal? Alam na yan ng Diyos. At magpatawad. Kapag magdadasal, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo, upang ipatawad din naman sa inyo ng inyong amang nasa langit ang inyong pagkakasala. Kung hindi kayo magpatawad, hindi rin naman kayo patatawarin. Tunay tayong mga tagasunod ng Diyos. Kung marunong tayong humingi ng tawad sa ating mga kasalanan at magpatawad sa nagkasala sa atin, ang paghingi ng tawad ay pagpapakita ng ating kababaang loob. Ngunit kailangan din nating makita ang katabaang loob ng iba. Ang isang totoong Kristiyano ay dapat nagagawa ang 3M na ating binanggit. Ang ibig sabihin ay sadyang tinatanggap natin ang Panginoon sa ating buhay. So iyan ang satuyang Bible reflection ngunyan na Biyernes, Pitsa 28, 2021. 3M pala nini, 3M. Manalangin, magpatawad, ano pa ito susaro?
magdasal siguro. Anyway, so yan ang satuyang Bible reflection sa aldaw na ini. Ang Bible reflection na yan hatod sa satuya ni Father Ching Sorbano. Father, thank you very much. Good morning. Siyempre, petsa 28 na kan bulan na Mayo. Ano na ini? Matutumba naan Mayo, January, February, March, April, May, June, last month of second quarter. Anyway, ang sa mga nagasilibrar kan sa indang mga birthday, happy birthday. And sa nagasilibrar kan sa indang mga anniversaries, happy anniversaries. And sa nagasilibrar kan sa indang mga fiestas, nagasilibrar kan sa indang mga patron, happy fiesta. And syempre, duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw, kang ginaban talagang mamundo po yan, mga karanar, mga kasurog, sa ladukan mga nagkawarlat, kung kaya ang programang Arandar Bicolandian, nakikisumaro po sa indong pagmundo. Sa may mga gadan condolence po. Okay, dakol kitang pag-urulayan, mga karandar, mga kasurog, and pwede tabi ka mo magpartisipar sa pag-isa na sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Ano man ang mga nangyayari dyan sa indong kapalibutan na pwedeng maaraman kan parantabay, pwedeng maaraman kan kinaban, na pwedeng pakinabangan, pwede tabi ninyo yan ipaabot, digdi sa programa. Anything under the sun is welcome, digdi po sa programang Arandar Bicolandia. Mga ka-arandar, mga kasurog, si Andes Arieta po ini, ang sa indong makakasabay. O inutunta na initabing narumduman ta, iniong mga piyesta, naunambitan ta naman sa ng piyesta, ikunyanta na, pag-iristoryanta na mga karandar, mga kasurog, an piyesta. Lamang naka-standby na si kunyan, apalan si si kasurog patrol numero 2. Kwaunta na lugod ngo na an sa iyang report bago kita magpuon digdi sa bago po nantaan mga istorya sa programa. Okay? Okay, ngayon. Daing problema. Apo nanta na ha? Ay halata. So, saksak mo ngaya. Yan. Hello? Sir, Ay, ayos. Nagkuturog ka pa. namurawan. Naglamaw ako. Masiramon sa katurog ko. Hindi. Aha, kung kaya nga niya ako, dahil pwedeng dahil birnes pati. Last na sumada. Aha, bata niya ako si kasurog Tony Kay. Kasubago pang alas 4 matatapos so angkor. Turog pa, masupog sa publiko. Anyway, kasurog Tony K, good morning sa imo and sa bilog mong pamilya. Kumusta ang banggi? Siyempre, tabi ko rin. Kamurawayan man giraray? Roger to that. Good. O yan nakaantabay si SM Maestro Nil Adtoon. Nakantabay na si Sir. Good morning, tabi SM Nil Antuon. Sabi ko sa iya, dahil balian ang maglama o bako sa ng technician, takunda isuan tanake, suspension letter, subject for reprimand. Kaya medyo nag-atap sa technician kan kunyan, Bicolnet. And para sa karaban kan Gabos Tabi, ang nagdadarakan programa, Bicolnet, studio kan Bicolnet. Kaya kung magparalamaw-lamaw ang technician dyan, kung bakong si Santi siya, pwedeng isuspender tango na, Iyan ang tanti next minute. Mag-meriting kita kay Nara Maestro. Pero dahil man, okay, bihira man, okay man. Ano tabi si Rangit? I-dial ka daw. Pagkali ko, kumusta lang ko dyan? Okay man? Klaro ka digdi sa kuya, tortaririk siya nakidiit. Wala. Maridayal kita?
Si San Madayal, ika ako. Aha. Alat da, mga karandar, ta maridayal kami. Ta medyo da nagluluya bang pang nasa airport ini. Si kasurog to ni Kay, pero nagaluya-luyan sa yung signal. Nadadaog kagayod kan frequency kan mga radyo dyan kan mga antena dyan sa airport. Sige, pahit, akuan Madayal, sige. Aha. Yan. Okay, sir. Good morning. Name. Good morning sa liwat. Ano na ang audio mo dyan? Okay na? Okay na tabi, Sir Aye. Sige. Nag-uurumintado na naman ang signal ko. Lakad ki harap sa kaliwa na. Dalawang lakbang pasulong na. Yun na. Kung di ba gawin, giraraya ko. Tanganing prete. Mas maray pala ang pagigda. Wala, pag-igda pala. Okay, so mga karandar, mga kasurog, nasa ibong nalinyan sa tuyang Kasurog Patrol numero 2 sa Tony K para sa mga bareta. Pasok! Alright, tabi, Sir Aye. Good morning. Good morning sa liwat sa tuyang mga paraan tabay. Love you, liwat kita sa islang probinsya kang Katanduanes. Aha. Kung sa'yo tabi, Sir Aye, pinagpo na ng bayadan kang Department of Agriculture itong mga hog racer sa naunambitan ng probinsya na naapektaran nga kaning ASF o ining African swine fever. Aha. Ini tabi Sir Aye ang pinagkumpirmar ni Rafael Magallanes ang OIC kan Department of Agriculture Catanduanes na nagpuuna ang nasambitan ng ahensya na bayadan ang mga kagsabiro ng urig sa probinsya na isinairarom sa depopulation and ang mga atama na orig makalihis na maapektaran nga ni kaning African swine fever. Aha. Ginibok ang opisyal ang pahayag kasabay kang launching ng programang Barangay Bantay ASF na may obhetong mapakusog ang ipinapautog na lakdang kang probinsya para maibitaran ang padagos na paglakop ng ASF sa mga atama na orig. Sigun pa kay Magallanes, nagiging silensyo sa nasinda sa pagtauning kabayadan sa mga naapektaran na hog racer. Huli nata ululay subuot pinansyal na dapat minamadali asin may mga bagay na kaipuhan na maikonsiderar bago ang pag-release kay ni tabi. And sa huli, ipinaliwanag ni Magallanes na nadai nakatender ang Regional Director kang Department of Agriculture Bicol na nasambitan ng launching kang programa. Huli na sa presenteng nakalakdown niyan ang opisina kan nasambitan ng ahensya. Huli tabi sa pagpositibo sa COVID-19 kang mga nagkakapirang mga empleyado sa naunambitan ng opisina tabi si Raye. Okay. So, Kasurog Don, good morning. Giraray mo. Anhabot, gura no kada payo kan urig ang pigbayad kan nasabi ng ahensya. Sa presente tabi si Raye, day nadigdi ipinagtag. Pero sa nabase sa nako at ang impormasyon, nasa 5,000 tabi si Raye. Ang kada payo. Kaya medyo lugi manggiraray. Lugi unon, maray. So mga hog racer tabi si Raye. O, nagkakantidad na itong mga G's. Roger. Arin, so pinarulubong. Roger tabi si Raye. So pigdutinay siya. Roger. Ayos. Itong mga nakaaging bulan tabi si Raye. Okay. Kaya agrangay manggiraray kang mga hog racer, medyo dakulang kalugyan tabi ni si Raye. Duman sa inda na mga hog racer tabi si Raye. Roger, tama ka dyan. Ang sarong bubunoon ng urig, nagkakantidad dyan mga G's. Minsan lampas pa. Roger. Because of ASF, pig-euthanasia siya ito ipinarulubong, pero sabi kan gobyerno, mabayadan man ka mo, pero palang 5,000 man sana. Roger. Kaya, kaya pwede na bagayan Kasurog Tonta, pwede naman magbakal kisaday. pwede na pambayad sa page. So ka ba nga sa 3,000 nga ya o 4,000 ang lechong. So sa day, may Basta- na 1,000.
3,000 baga ang barakalan nyo kan sa radit or 3,500. Oh, arog ka. Magpuno sa nagiraray. Oo. Buda maray na kan sa dae. Oo. Tama ka dyan si Raye. At least, igwa man lamang ipang dulce. Dako lang tabang na yan kang gobyerno sa mga grazer. Roger to databi si Raye. Okay. And sana sa gapos na mga apektado, magkaigwa man yung siring kayo nito. Bako lang baga sa katanduan is nagkaigwa ki depopulation. Igwa man digdi sa mga particular sa persistikang albay. Dahil pa man ki mga siring kayo ng pagkaini. Dahil pakiyaro kayo ng mga programa mananungod sa pagkataong bahay pinagbabayadan sa mga hog racer man na naapektaran mga applicants sa fever tabi si Raye. So actually, kasurugton, kunyan iyan na national program iyan. Kaya Roger. namati ko naman yan sa ibang LGU. Kaito pa, na haluyon da mabayadan nga ni. Pero ngunyan na igwana dyan, posible sa iba, iyon Opo, naman. okay. Sabi ko, hopefully sa ibang mga LGU, magpo naman to barayadan arog kayo ni sa islang probinsya sa Catanduanes, nagpuna. Buda, ma-eleksyon na baga pag dininan minarayadan na grazer. Iyan sana, yun ang mga sabi tanda, dakula talaga ang pedisir na mangyari ngunyan na paabot ka ang eleksyon. Kada istorya, pero yung nakakakabit, ang eleksyon na talagang namamarong na. Siyempre, talagang namamarong na ang eleksyon. Kaya dakul ang magmamakulog saging sa mga nagkakapela niya itong mga aggressor and sa mga parauma. Ano ang bantayan ta? So magmakulog ka sa kuryente mo sa tubig. Yan. O, ligi sa tuya bagang probinsya, bako sa na kuryente, maging ang tubig, iyuman. Very silent Problema baga. Very silent baga ang mga politiko Oo, na. dakulon ang mga silensyong mga darakulang politiko sa tuyang probinsya. Di pag-abot pati sa kuryente sa tubig, talagang silensyo. Saro sa nagpalag. So sabi mo sa malinaw, si Kagawad Alex Camo. Ito pa sa ang sa tuyang nanotisyahan na puminalag sa presidente. Baka ma-mayor man ito, pero at least nailing tama na talagang yaon sa iyong pagmakulog. So sa mga dugang patabi sila yung informasyon, maabot man sa 15 persona ang nasitar kang mga tawuan kang Bakakay Municipal Police Station sa pamamayo iyan ni Police Major Michael Pilorilla OIC kang nasambitan ng istasyon kang nakaaging banggi kang Mayo 15 ay kang nakaaging bangging Mayo 16 pala ni tabi si Raye 20 sa so arog kayan an anli nagpuputol-putol. Arog kayan ang anling putol-putol. Sige, tabi go ahead Giraray, tabi ka Sorokton. Kung tabi nga si Raye, 15 persona ang nasitar sa Banwaan kan Bakakay Albay sa panginginat ni Police Major Michael Pilorilla OIC ka nasambitan ng istasyon. And yung mga 15 personang initabi si Raye, nagbalgal sa health protocols arog kang pagsulog ng face mask as in pinagtawan ini sabi si Raye kang Bakakay Municipal Police Station ning libreng face mask duman sa ining mga nasambitan ng mga persona and pinatanidan tabiin si Raye ang pinatanidan ini ka mga personalis kang Bakakay Municipal Police Station as in taraman na magsulog ng gadki face mask and tuyong malawas kan sa indang mga residensya and sa matatawong lugar. Dayman prinisaw. Dayman pig ano pa lang ini first offense. Marilig dita maburuot pa man. Kaya dahil na lang siguro pag manaro kayo dahil na lang magpara sa hotel sigurado ako pag mga ikadulang pagkakataon talagang rimati na initabi sila yun. Tayang baga supig may nagpost baga kayan sa initoong lugar na pulis imbis sa pinalidaran tawan ng pinalidad tinawan ng mask pig parang iyan mga arukan na violation. Tama lang iyan na po patawad konsiderasyon bakong puro dakop.
Roger. Oo. Pero siguro ko sa ikaduwang pagkakataon kung same person, Oo. Pag medyo abusero, kay puwa na ki Castigo. tampaon ay tampaon. Pag abusero, ayan, sala naman yan. Tampang ganda ismas. Daywan, joke lang. Tawa din Joke penalidad na ayon sa napapalaman sa pasunod kan IATF. Roger po tali sa Reye. Okay. Tamang pagpasabot sa nama. Alright. So yan tali sa Reye, mga dugang na impormasyon halin sa kuya nga lokasyon patrol numero 2, Tony Caliste, kasurong kang Bicolano worldwide. Patrol report. Thank you very much sa kasorog Tony Kay sa imong impormasyon. O, salamat duman sa kunyan sa Department of Agriculture ta magiging totoo na pala ang subarayadan sa mga inibagasupig sa mga nabiktima kan ASF na mga urig rulubong na sa nabagay ni tinaman nga ni kan ASF. Pero sabi nga ni kan sa tuyang nakaulay na veterinaryo, daiman nga ini nakaapekto sa hawakan tawo pakuluan sa nakimaray. Kaya kuta na nasayang sa mga orig 5,000 ang payo kang kada orig. Iyo mananggad ang namati ko sa iba. 5,000 per head. Pero luging maray, pero pambawi lamang sa kapital. Magsala day pa makabawi sa kapital Supids ka ito. Anyway, thank you very much. Sige, naunambita naman sa nagiraray ang mga pagsita sa mga nagabiolate sa pag-obserbar kan minimum health standard. So nag-comment nga ni kita duman na sarong pig post kan si man daw kay ito nag-post na picturean sa pulis na imbis sa tawanin penalidad ang sarong persona tinawang kay nining mask, which tama naman. Na bako puro dakop, puro ticket, puro penalidad, mga pulis. Sometimes may mga oras na kaipuan ang konsiderasyon, lalo na kung mga nababayular, mga minor man sana, mga dayman makaapektar sa publiko. Sa bagay pagsulot din mas kung malingawan talaga, kung carrier pwedeng makakunyan, makaulakit sa publiko. Pero igwa pa rin in konsiderasyon na piga apod, no? Bako puro penalidad. Bata may mga policeman talaga baga, may mga enforcer na medyo tamili naging enforcer, garo na pirmi mga matibayon. Yung mga maray nga ni unbreed ngunyan kan mga pulis, mayoriya marayan pa ka breed. Pero may mga natatada pa na mga nagkapirang enforcer, lalo na sa PNP na medyo nalilingawan an sa indang limitasyon. Nalilingawan an sa indang pigaapod na Swiss slogan ninda, so to serve and protect. Kung ako gayod an Chief PNP, an diit an ma-arrestar lalo na sa mga minor na violasyon, no? Tama ito si Kasurog to, na kunyan, first offense, patawad. Second offense, Lord, patawad. Third offense, ikatabo zero ka, titawan na yan ki penalidad. Arog kayang kutaan maray. Pero kung sarok pa sa first offense, garo na tigri suwo enforcer, garo na tigrian enforcer, garo na tigrian police, ay salaman. Ipaabot tabi yan kay Chief PNP Guillermo Eliazar, ang mga abusadong pulis. Ipaabot yan sa kunyan sa sa IMEG. Pag may naka-obserbar ka mong mga medyo abusado tabing mga autoridad, mga pulis, ipaabot sa IMEG. I-report din do. May mga hotline bagayan dyan. Taday matugot kayan ang tagapamayo kan PNP na may mga iskalawag pa sa indang hanay. Day pa nagkakurintinto kan sa indang mga sweldo. Sigyan giribo nin mga kabuuan because of bisyo. Because of may mga sambay na may mga pigat. Sabi sa kunyan may pig-arong-arong. Siyempre markilakan arong-arong. Apartment, bataan, sambay, iyo pan labi-labihon.
Gusto ko ngayon apartment na magayon. Gusto ko ngayon flat TV ko masari daklaon. Gusto ko ngayon kwarto naka-aircon. Samantalang sutunay na pamilya nagatsaga sa electric fan. Siyempre, ano ang gigibuhon kan pulis? Ano ang gigibuhon? Magibunin kalukuhan. Kunday manguldap, iba sa ibang paagi, magkaigwasa na para sa sayang sambay. Nasakripisyos, nadakop, nasakripisyo sa tunay na pamilya. May mga arog kayan. Hoy, may mga pinalidad po yan. Ipaabot yan sa indang hotline. Kaso may mga misis man na, isa na nga yan, magibo siya, basta nga man sa muya ang ATM. Ang gibo man ka na pulis, ililon na ililon. Igwa po kayan, dakol na senaryo, may mga problema, tabi, mga sir, na pamilya na pulis. May mga kanya-kanyang problema. Apira kan mga minor na problema, mga normal na problema kan pamilya, pero igwa talaga kay mga pinabayaan na dahil anta may mga may mga babayi, may mga naga-iriwal-iwal na so mga babae buda so tunay an maisugon pa so kabit pag pinabayaan tabi nindo yan mga pulis may kalalagyan tabi kamo sayang kan kunya nindo kan serbisyo. Dipisilon baga magpulis paguna nindo. At pagpupulis dipisilon noon. Puon pa sana sa pag maeskwela ka na. Pagka-eskwela mo, so requirements, so pag-apply dipisilon, pag naka-apply, pag nakalaog nakatikot, uyan na ang hirap. Tapos pagkatapos kan na training, pag na-regular na, mabinuan na. May mga nalion sa badil, gagamiton ng badil sa kabuahan. Ang badil, pigagamit iyan para sa protection kan sa indong sa dire bilang law enforcer. Pero kung gagamiton nindo sa kabuahan, that is your end of the world. Makagadan ka man, mapipreso ka man. O end of the world man giraray. O namo ta nakagadang ka pulis ka libre na. O iba ko naman kunyan si kunyan ang PNP si sa ito. So unahan na ninyo. Unahan ninyo. Hindi iba na si General Eleazar na tabi ngunyan na dahil nagakonsentinin mga tarantadong pulis. Kaya magpormal, kung magbisyo, so kaya magbisyo, naayon sa imong income. Kung maglibang, so naayon sa imong income. Bako na maski dahil na kaya pahit pa. Ay, good morning kay Makay Julioso Andes. Makay, good morning. Salamat sa pagantabay. Alright mga kaarandar, mga kasurog, bago kita magpadagos kan sa tuyang oro istorya, mapatalastas nung na kita na. So mabulta ang programang Arandar Bicolandia, matapos na ining nagkapirang pagirumdom. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers 3 senior high school academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science
science, in computer engineering, electrical engineering, electronics engineering, elementary education, business administration, computer science, information technology, and associate in computer technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations! The Polytechnic Institute highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, karaan mo ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And siyempre, ang oras na yan, natod sa Satuya, kan na full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Porok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Rochelle Marcelo. Siring man ang oras na yan, natod sa Satuya, kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. And siring man pagalin nindo nin Al Aluminum and Glass, bumalyo ka mo nin tinampo mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaragan na si Attorney Joey Marciliana. Mapagibo ka mo nin legal documents kay puan nindo nin legal advices, legal consultation. Magpa-share sana sa Marciliana Law Office. Hanapon si Attorney Joey Marciliana. And siring man, kung kamo naghanap ning rent a car, pwede tabi ka mo mag-inquire dyan ta ang manager kang Sages Rent a Car dahil iba kundi ang aking gayon ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marciliana. Auto ko, drive ko sa ipang biyahe mo. Sages Rent a Car. And siring man, mabuhay ang Enerwheel kag sa chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbacena Marciliana. And kung ang auto ninyo may door diferensya, daroon sana sa Casa Can RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Porok 7, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Gabos na kailangan kan sa indong sasakyan yaon ang solusyon sa RB Brothers Car Service Center. Magpasyar asin hanapon sana si Doc Boy Gulyem. And of course, gusto nindo magtana nin puwerteng mga Filipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Ignatius Lutong Bahay, masisiram na pagkakaan, anyaon dyan. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. And syempre duman sa nagakarapi-kapi na sa oras na ini, sa bayanin mainit, masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop. 1015 Nathaniel's Bake Shop, makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. Madaling hanapon, tayaw sa nini dyan sa Hampang Can, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss
Mary Ann Arciaga. And gusto nindo magtana nin native chicken, mga tinutungan, adobado, tinola, asin iba pa. Magpasyar sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Ang Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. And sharing man, abangan ang pagbukas kan bagong mukha ng Sushi Cafe dyan sa Sunflower, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. And, syempre, good morning sa satuyang mga amigos-amigas dyan sa New Jersey, kay Idol Sir Mr. Machulito, and sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin Kaydoy, kay Vec, and kay Myra Ligaspi. Safety ang sa indong hanap, magamit nin tamang sindikalidad na LPG. Magamit siya na nin gasol na mababakal dyan sa Top Gas Gasol na makukuha dyan sa kaatayid sa nakan Petrones sa Sintrong Banwaang Daraga. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. Okay. So, mga karandar, mga kasurog, ang tamang oras, 36 minutos, makalihis ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi sa na yan sa BicolNet TV and sa Arandar Broadcasting Services. Mabultaan programa. Natin ita nag-iba. Natin ita umindi baso kunyanta. So, background music. Natapos na gayon. Okay. Bulta ang programang Arandar Bicolandia. Si Ayi Andes Arieta po ini. Good morning, Castilla Giraray. Siyempre sa 34 barangay kan Castilla. Good morning. Antabayan ano rin kitawad Boboy mapasyar sa barangay sa iba-ibang barangay kan Castilla. Malakaw-lakaw kita, mapuropasyar lamang kita. Day pamanan kita riparo, bago kita baguam. Ayo. Okay. Alatata may message digday si sa kuyang pade amigo asin pag-iriba. Okay. Sige. Tawan tayo ni kay kunyan. Birdaw, tabi. Ay saradayo tun ugaring. Pero tiyagaan ko ini pagbasaha, tiyagaan ko ini ang Okay, so sige. Tiyagaan ko ini padara ini ni Captain James Dinyo kan Mariners Polytechnic Colleges Foundation. Basahon ko tabi in toto. Tiyagaan tayo. Sardayo ton, papigsen niya sa kunyan ko. PDF file yata ining kunyan na ini. Okay. Magdangog tabi mga karandar, mga kasorog. Ini ang press release, press statement. Kaso hapon ang pizza. Okay. Mariners Polytechnic Colleges Foundation, Office of the President, Rawis, Legazpi City. Press statement, Thursday, May 27, 2021. The school administration welcomed the immediate action taken by the local government unit for the downgraded lockdown of the main campus of Mariners Legazpi as corrective measures to the original declaration of lockdown. With the latest advisory release last night, only the north and east wings of the buildings with the identified floors, second and third floors, are on lockdown.
Selected office transactions at the school site in the areas no longer covered by the restriction will resume under stricter health protocols. Mariners Annex is on full operations since yesterday as it is not covered by the lockdown. Meanwhile, the school administration would like to assure our stakeholders and partners that the situation is continuously being well taken care of according to standard health requirements, and also closely collaborating with the relevant government agency in handling the situation. Under these circumstances, all online classes, trainings, and annex and online transactions for those who may not be able to proceed on site with different offices shall continue unaffected using the same platform of our students. The general facility disinfection has already been completed by the City Health and Sanitation Office last Sunday. After localized disinfection was done since Thursday last week, all these efforts are aimed at providing unhampered learning activities and blended mode in Mariners Legazpi. Work in selected offices has resumed without sacrificing the safety of our community members. We enjoin our students, parents, faculty, and staff members to be safe always by strictly observing health protocols. Other school activities will continue on virtual mode, especially Kugustugang, our mental health program for students, faculty, and personnel, and telemedicine, including job fairs for our graduating students. Even in these trying times, we commit to prepare our students to be jobs fit and life ready when they leave the portals of Mariners Legazpi. We enjoin the community to pray for continued protection of all stakeholders and your own families. Mga karandar, mga kasulog, ini po ang ipinalwas na press statement kan Mariners Polytechnic Colleges Foundation na may petsang May 27, 2021. Okay, Captain James Dino, good morning sa inyo. Salamat sa pagpaabot kay ini sa programa. Ini po para po ini sa Gabos. So, sige, padagos kita sa programan oras 44 minutos makalihis alas 6 nin pagkaaga digdi sa nayan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa BicolNet TV. Good morning kay amigong Coronel Roy Baclao. Coronel, good morning. Answering man sa bilog mong pamilya sin pagiriba sa trabaho. And kay Major Bob Marinda, good morning tabi sa imo pa day. Salamat sa pagantabay. Kumusta mi marupang? So igwa pa man kay mga offices na nag-lockdown na ngunya na burokas na antabay sa ibang mga programa lalo na sa BicolNet, sa Mayon Internet TV, sa One TV, yan. Mag-arantabay dyan, tayaw ng padagos kan programa kan Arandar Bicolandia o kaya kan Arandar Broadcasting Services.
Pade Marina Aga. Pade location Pade Marindoki with team investigation. Sabi ni Pading Major Bob Marinda. Pero sige mo sana dyan ang pamanwait. Nasa investigation ka na pala. Sige sana, fight sana pare. Mag-ingat sana pirmi. Siyempre, regards dyan sa imong mga pag-iriba sa Provincial Command kan Mimarupa. Tama ba? Provincial Command kan Mimarupa. Okay, digdi kita. Oy. Amigong Roy Baclao, good morning tabi sa imo. Aber daw, ika daw magkomentar ka ha sa pag-irestoryan tangon yan. Manungod sa mga piyesta. Garo may tatamaan kay ning amigo mo. Nina may kasuguan ng presidente na sa mga puro piyesta na bawal ang mass gatherings. Ang pagsilibrar dahil man pigbawal. Pero ang mass gathering ang pigbawal. Okay? Oras da magkaigwanin na impormasyon ang autoridad, ang PNP. Nauning edigdi may oromol-omol. Tapos, madyan ang PNP, aaristaron ang barangay kapitan. Mangyari daw ini. So, Mayor, natata Mayor. So, kapitan siya, nata sa barangay nangyari. Alangan man libuton man anya Mayor, nagbilog na. So, kapitan siya nakuta. Tayo nakaisi kan mga aktibidades dyan. Ang kapitan, maglibot-libot. Kung iugakan sikap, sa kada purok, may mga kagawad o ano dyan. Pista bagang yadig di sa toya. Sain nga dyan, ang may mga urumol-umol. Itek sa pulis, tadadyanon iyan, aaristaron. Sikap. Sikap so aaristaron. Papundon mo na kaptulos. Ang bata, riparoan, may mga video. Okay. Kaya lang, paano ini? How if naghanda sa sarong residente. Pero pag duman mo, may naobserbaran man ang health minimum standard sa health protocol. Halimbawa, may social distancing. Talagang ginibon nino, makapaghanda sana, makapag-imbitar sana, pero may social distancing. Aristaron tabi nindo ini. Pulis, dahil mangkiba kaining maristar pulis. Bira man ang militar, mag-aristar. Halimbawa, si pamilyang Arog kaining may handa. Talagang ugali na ninda maghanda kada piyesta. Tamasupog sa mga natuod na magparaduman sa inda kada piyesta. Pero may social distancing. Halimbawa, 1 meter apart, talagang naobserbaran. Aaristaron tabi ini? Dahil sa may kasuguan, is this considered as mass gathering? Ako pa sa iling ko, if we are going to define na mass gathering, konsiderado ang siring. Pero, pag abot sa social distancing, kung may social distancing, inda sana. Kung na iniyo, dadara ko po na aristaron si Kap, data aram. Kaya makuata ka ini, anlado kan mga nakaantabay na autoridad kun igwa. Good morning kay Boyna Gulyem watching sa oras 9 yun ang pagataram ko. Ang tagsadiri kan RB Brothers Car Service Center. Magbisita kung may diferensyan sa inyong mga auto dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daragalbay. Ano tabi ang masasabi nindo kainay? Aristaron nga yan, tamay, handa. Ika nga yapig aristar me, Kap. Ta ika nagpabaya sa imong obligasyon. Sa ibong kan na kasuguan, maigot na kasuguan kan presidente, kan Republika, kan Pilipinas. Na bawal ang mass gathering.
ika ngaya batagas-an payo mo, kaya ika i-aristar me. Rimate, nya bata ma 2020 to. Pag inaristar nindo si Kap, paano na yan? Makampanyan sa sa ibong. Ikakampanya kan so kalaban. O, pirdi na. Kasiguro kang yang mapirdi kami. Kaput ming yung baluta. Iyo baga. Sa una nindo, ang pina-arestar nindo, sikap, mabuto pa sa indo, maguyod pa ang kitaw para sa indo. Dahil na, kaya inda sana, antabayan ta kung igwaki mga kapitanes na ma-arestar sa bagay na ini. Pero siguro arog ka ini, mapista nga karakap, ay sa barangay nga ni Kap. Abad daw nga, puta daw nga kung kisay nga yan na kampe, kung sa administrasyon o sa oposisyon. Nga bo, sa oposisyon, arestaron! Sabi ni Konsyal Boboy Llamera Marantal, press release na naman man sabi yan tabi, boss. Ano ni? Press release man sa natabi yan, boss. Arin. Ining arestaron si Kap. Iyo. Pwedeng iyo. Iyo na nga niyang bigataram ko bagawan. Tiring kayo ni. Halimbawa, si Kap, kaapil. Talagang diehard kay boss. Arestaron mo an. Pag pinarestar mo an, makampanya yan. Kontra na sa imo sa 2020 to. Bakong iyo. Sign ko niyan wad an may pista. Diyan sa digdi sa munisipyo ta. Sign. I-text mo sana sa kuya. Abay pag post digdi sa kunya. Tama pa imbitar kita. Takundeng imbitasyon. Karaot man mag-jam. Or another joke na naman yan. It's joke time. Parang nga naging 3 meses. Matindi. Sa panahon na ini, uso ang garupirming April 1. It's joke time. It's false time. Pero ini unta, halimbawa kalaban, sabi ko baga, sa ibong yan na kalyado kan sa ibong, pwedeng tuluyan. Tanganing day ka nang yung makapangampanya kontra sa ko, diyan ka. Kasuwang ka, tanggalong ka. Dakulon ang narawrawan kan pandemic. Ano tabi? What boy? Dakulon ang narawrawan. So negosyo, so gabos. Pati profesyon narawrawan. Ora kita kan maginibo. Iyo mananggad ang buhay sa mundo, lalo na sa Pilipinas. Matindi ang pangyayari sa tuya na sana ba ang medyo arog pa kayo ni dakul ang nagapositibo paligdi dakul pa ang nagapositibo lalo na sa Bicol region sa Castilla baga igwa so pamilya ni alkalde ba pero maurag ini si alkalde talaga siya mismo ang nagpost kung di ba iba itatago o dahil nga magkasupog bata pamilya ko ngayon nadadama si Alkalde Bong Mendoza, ginibo niya, ipinost niya. Na kami ngayangon niya. Dahil na kami maruluwas, ta kami positibo sa COVID-19. Budang yan sa moyang driver. Kaya ngayon, opisina ko, medyo sarado nga na sa mga panahon na ini, ta kami ngayon ma-quarantine. Pero ngayon, unipan kagayon. Pero ngayon, duman sa may mga katuyuhan, nagharagad nintabang sa sakuyang opisina, magdirekta na nga kamo duman sa MSWD, at duman nga, so, diretso nga yan tabang, dahil pwedeng punduhon iyan. May alkalde daw na arog kayo ni Kamaw? Ano bang alkalde ko na arog kayo ni? Ay, bayaan ka mo dyan, mag-ulmong ankonsain, dahil mawalat kay mga siring ka natataramon. Pero si Alkalde Bong Mendoza, kung so nag-aragad niya kitabang digdi sa sakuyang opisina,
Magduman ka mo, tatinugon ko na nga itong MSWD. Sinda nang unaan kunyan kantabang sa Indo. Sa kabaga. Kaya dakol pa, anong yata dyan sa Castilla? Sa bilog na Sorsogon, indakon, pira ito, dahil ko na, nalingawan ko sa figure. And sa Albay, igwa, halos igwa. Why? Because sabi ka niba, indakon pilosopo man itong nag-istorya sa kuya o ano. Pero ngaya ko naliyon ngaya ang contact tracing. Dahil man niya magdadakol ang positive, nata niya ko. Dawa ngaya ini yung tiripunta na ini, i-undergo kita ki swab testing. May ma-positive nga digdi sa tuya. Tadit-dit sa nangyang simptoma, ma-register duman as positive. Siyempre ngaya, madakol, taso nag-positive nga duman sa contact tracing, another contact tracing, taso mga pag-iriba ka ito, talaga ngayang madakol. Tay ko nga ni mga yan niya si kunya nilinga na ngayang kago ko yan, hilinga na ngayon na, pero ngayon dahil man nagpa-check up, dahil man nga haluyo na baga ngayon, buhay pa man. Sa baga kita kayan. Kaya sige ang dakol because of contact tracing. Siyempre, pasurog-surog po, kung baga, si UNICA, nakasabay sa contact tracing. So, nakasabay, mga nakalubilo man ni another group of person, contact trace, nag-positive si B. So, nakaiba naman ni B, kaya sige ang dakol. Okay, so, pero dahil naman ang pighandalan, kan mga Pilipino, lalo na kan mga Bicolano, ibabaga kang panahon. Kaya ito, kan pag may nag-positive nga sa barangay narog kayo ni, kung ano-ano na ang mailing nindo sa social media, ano nga yung purok, ngaranan nga nindo, tangan nga yung maiwasan mi. Ninervyos na. Ngunyan, may nag-positive nga sa kunyan, parang nga ka. Ang problema, tadain na kaya, may mga tawong dahil na nagtutubod kaan. Yan ang problema. Gusto man ka na kadaklan, magpa-injection ko niyan, magpa-vaccine, dahil man ki-vaccine. Ay baga, kaya may mga pigapod na pro-priority. Kaya dahil pag initan, so mga dahil pa nabakunahan, taday man po ki available na pang bakuna. Okay? Okay. Dos minutos bago mag-alas 7 nin pagkaaga, digdi sa niyan sa Arandar Net News and sa Bicolnet TV. Ay, si Ayi Andes Arieta po ini. Garo nga sige man mentioner ka. Natural. Mga kandidato. Ano? What boy? Iya baga. Ato ano rin nga ni kita magulay-ulay. Ay ngunyan palanso So puon kan programa dyan sa barangay Kaburakan. Hain daw si good morning sa Parts FII Castilla Chapter sa panginginot ni Commander Jomar Hardin. Commander, good morning tabi sa imo. And siyempre under the supervision of Miss Commander RC Fabon. Hi daw si Commander Jomar. Anong oras ba ito? So activity ni pag-iribang Ephraim Mendez dyan sa Kaburakan and principal kan Kaburakan Elementary School. Takon maduruman kita. Mitras. Maduruman kita? Dahil nagsimbag si kunya na si Commander Jomar. Sige, imbitado baga ang tropa. Okay, sige. Tubig, kuryente. Ay, nangyayaan.
Sabi ka ba, alang yan, sige na sana ngayon. Alang ngayon, sige na yan, puro paltok. Aloy na po yan. Aloy na po yan na puro paltok, ha? Dahil na magparangaralas. Pigihingo akan apik na mga pakaray. Pero magbarayot ta milyones ang sa indang collectibles. Malanguragsan na atado tanga na, baga maganinong. Sabi ni Jigo, Jigs, Samson kan Barangay Burabod, Libon Albay. Mga kagawaan, alos na. Magapalan maganinong. Narin ka naman nailing ko. Kasi rin ka na, haloy na, so big post mong native na manok na, isus na pwerte. Narin kita kayo makarakan dyan sa lugar mo sa Burabod. Pag nagduman ka tabi sa Kaburakan taw-taw, boss, mag-text ka na lang tabi sa ko. Tamaduman kita sa susi, tayaon baga si Madi. TJC Angels Valdez. Okay. Pigalat ko si Commander. So kunyan. So, kung madadagos imbitado so parts FII. Iko-cover ko mang pati ito. Magayon nun ang mga programa ni Principal Ephraim Mendez. Pag-iriba ko ini sa PCGA and pag-iriba sa parts FII. And kay friend Mendez, ang sa tuyang nalilibong kay ako, Mac Elfrain, tapos Ephraim, kambal pala ining duwa. Nabisiyo nun sa iyang negosyo. Okay, sige, i-text ka. May number ba ako sa imo? May number ka sa kuya. Kung dyan mo daw, tabi, i-personal message mo so cellphone number mo, tabi, what boy? Okay, mga karandan, mga kasurog, tayo nabot na kita kan parametras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolanja. Sangaran giraray kan Bicolnet TV and kan Arandar Net News Broadcasting Services. Initabi giraray si Ayi Andes Arieta, ang lalaking tubong Kirapi, ipinangaki sa Barangay Kirapikan, Castilla, Sorsogon. Na prominenteng taga Castilla. Si Ringman na kaibata man sa luwan si Patrol numero 2 Tony K. And siyempre sa ngaran kan sa kuyang amigo na si Boboy Lyamera Marantal kan na kumadkad Castilla Sorsogon, minapabot kami nin salamato nonon tabi sa mga nag-arantabay, sa mga nagpartisipar digdi sa programang Arandar Bicolanja. So, mga karandar, siring sa dati, an obligasyon. Biyernes bagangon yan. Diyan, alam na. Ang Santo Cristo, pigadaralaw iyang kan mga debutante, kada Biyernes. Okay? Alata, garo na talaga kandidato ang mga linya mo, boss. Yan pa man, maray na nainot, kaysa nainutan. Lalo na dahil man kitang pambakal kiboto, pero dahil man ako nagatubod kan ang mga Kastiliano bako arog kayan, bako man arog kan na sa ibang lugar na nagaharala talaga kan baka kan na kunyan kan na kan kantidad an balata diyan tabi wad boboy, an balata sa Castilla kalidad bakong kantidad. Oy, mga karandar, mga kasurog. Napo ng takan Lunes kay Maray, natapos tango niya na Biyernes nin Marayon. Kaya, ako minapaabot sa gabos na mga parantabay. Kasurog, karandar, sudati sana.